Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑран та ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫапла ир пулсан кӑларӑм хавас кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлатпӑр ҫӗнӗ куна. Паянхи ире вара эпир пӗрле пуҫлатпӑр. Алена Арсентьева сирӗнпе, туссем. Ҫавӑн пекех Вася Васин. Ҫапла мӗнех, йӑл кулатпӑр, ҫӗнӗ кун пуҫланать, туятпӑр эпир ҫакна. Акӑ ӗнтӗ эрне варрине те ҫитрӗмӗр эпир. Хӑвӑртах вӑхӑчӗ шӑвать ҫав юнкун паян. Ҫапла чӑнах та паян юнкун, туссем. Ӗҫ эрни варри, ҫавӑнпа нумай юлмарӗ, кӗҫех канмалли кунсем. Йӑл кулӑр, вӑранӑр, савӑнӑр, ҫӗнӗ кунпа пирӗнпе пӗрле. Ҫапла, пирӗнпе пӗрлех пулӑр, яланхиллех илемлӗ юрӑ-кӗвӗ итлесе киленетпӗр, ир-ирех куна лайӑх туйӑмпа пуҫлатпӑр. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки витӗр чаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши. Юлташсем, паян ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗ юнкун. Мӗнлерех пулӑмсемпе, мӗнлерех уявсемпе палӑрса тӑратчӗ паянхи кун, яланхиллех паллаштаратпӑр. Халех пӗлтеретпӗр, ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче паян ӗнтӗ вӑл. Сывлӑш ҫар вӑйӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вот ҫапла унсӑр пуҫне паянхи кун халӑхсем хушшинче ҫамрӑксен кунӗ шутланать иккен. Ҫамрӑк пурнӑҫӗ ура пусман ҫул пекех тенӗ ваттисем. Акӑ, кур-ха мӗнле. Такӑр ҫул. Чӑннипех те ҫамрӑксен умӗнче пирӗн пуласлӑх ӗнтӗ, вӗсен умӗнче тӗрлӗ ҫул уҫӑ. Шӑпах ҫакӑн пирки аса илтермелли уяв ӗнтӗ. Ҫамрӑксене пурне те эпир саламлатпӑр. Саламлатпӑр чунтан, чӗререн. Хамӑр та хальлӗхе ваттисен шутне кӗмен-ха. Ача-пӑча мар пулин те, ҫапах та ҫамрӑк тетпӗр-ха хамӑра. Аса илтерсе хӑвармалла, Раҫҫейре ҫамрӑксен кунне утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун 1893 ҫулта Йӗпреҫ поселокӗ йӗркеленнӗ. Йӗпреҫсем! Сирӗн поселок, сирӗн тӑрӑх уявӗ паян. Вот ҫапла. Унсӑр пуҫне менелник уявӗсем пирки те каласа хӑваратпӑр. Хӑйсен менелникӗсене паян Анатолий, Ангелина, Валентин, Герман, Иван, Максим тата Павел ятлисем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене те эпир, паллах, саламлатпӑр. Саламлатпӑр. Тата паянхи кун 1600, манса кайман пулмалла, 1681 ҫулта вырӑс ҫулҫӳревҫи, Раҫҫей флочӗн офицерӗ Витус Беринг ҫуралнӑ. Вот ҫапла, туссем, мӗнех, пирӗн телекуравсем хушшинче енчен те кам та пулин ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвать пулсассӑн уявсем пирки калаҫатпӑр та, вӗсене те, паллах, эпир саламлатпӑр. Саламлатпӑр. Паянхи кун вара мӗнле пулӑмсемпе тулӗ-ши пирӗншӗн? Мӗн кӗтет-ха пире паян, йӑлтах гороскоп каласа парӗ. Такасем. Пурнӑҫра пулса иртекен пулӑмсемшӗн ҫынна айӑплама кирлӗ мар. Хӑвӑр яваплӑха туйса илӗр. Вӑкӑрсем. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ пулни чылай ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Йӗкӗрешсем. Илтнӗ е курнӑ информацие тӗплӗн тишкерӗр. Пӗр-пӗр ӗҫе тӳрех пуҫӑнма ан васкӑр. Раксем. Ҫак кун васкавлӑ йышӑну тума кирлӗ мар. Унсӑррӑн йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пур. Арӑслансем. Эсир пӗр вырӑнта тӑнӑ евӗр туйӑнма пултарать. Ҫакӑншӑн пуҫа усма кирлӗ мар. Хӑвӑр мӗн пултарнине тума тӑрӑшӑр. Хӗрсем. Ҫиччӗ виҫ те пӗрре кас. Ҫак ваттисен сӑмахне асра тытӑр, пӗлнӗ-пӗлмен сӑмаха ҫынсене калама кирлӗ мар. Тарасасем, хӑвӑр шухӑш ҫинче ҫирӗп тӑрӑр, таврари ҫынсен сӑмахне тимлӗх уйӑрма кирлӗ мар. Скорпионсем хӑйсене килӗшекен ӗҫпе ҫеҫ аппаланӗҫ. Ухӑҫӑсен кун хаваслӑ та савӑнӑҫлӑ иртӗ. Ту качакисем пӗр-пӗр ӗҫе пурнӑҫлама туртӑм та, вӑхӑт та ҫук пулсан ҫак шухӑша тӳрех пӗлтерӗр. Шыв тӑкансен чун мӗн ыйтнине ҫеҫ пурнӑҫлас килӗ. Ҫӑлтӑрсем палӑртнӑ тӗллевсем патне ҫирӗп утӑмсем тума хушаҫҫӗ. Пулӑсем ытларах хӑвӑр тӗллӗн тума пултаракан ӗҫсемпе аппаланӑр. Алена, Алена, эс пӗлтертӗн пире, паян терӗн пӗтӗм халӑх ҫамрӑксен кунне палӑртать терӗн. Ҫапла. Эпир те пӗчӗк халӑх пулин те, апла пулин те хутшӑнатпӑр ҫак уява, ҫапла. Паллах, паллах. Уявсем чылай, вӗсене паллӑ тӑвар пӗрле. Аха. Уявлама, ҫак уявсенче савӑнма питӗ юрататӑп эпӗ. Ҫавӑнпа иккӗнче тӑрса юлар мар. Паллах, тӑрса юлмастпӑр паян эпир те. Ҫамрӑксем пиркиех тӗрӗссипе калас пулсассӑн ҫамрӑклӑх пирки калаҫатпӑр. Аха, ҫамрӑксене эпир саламлатпӑр. Хальлӗхе ҫамрӑк эсир. Ҫамрӑк чухне нумай ӗҫ туса хӑвармалла сирӗн. Вот нумай ӗҫ тенӗрен мӗн туса ӗлкӗрмелле-ха ҫамрӑклӑх вӑхӑтӗнче, ҫамрӑклӑх тапхӑрӗнче? Мӗн шутлатӑн? Ку вӑл ӗнтӗ миҫе ҫултан миҫе ҫулччен-ха? 12 ҫултан 45 ҫулччен ҫамрӑклӑх. Эс ҫапла шутлатӑн. Миҫерен е 17-рен? 16-ран. Тӗрӗссипе калас пулсассӑн ҫапла ӳсӗмрен палӑртма йывӑртарах пулӗ. Чӑнах та, чӑнах та. Теприн чунӗ 20 ҫулта та вӑл хытса ларать. Теприн вара 90-ра та чӗри ҫамрӑкла тапать, кайӑкла юрлать. Вот ҫамрӑклӑх тапхӑрӗнче мӗн туса ӗлкӗрмелле-ши, мӗн туса юлмалла-ши? Ну, чи малтанах ӗнтӗ, паллах, ӗмӗтсене палӑртса хумалла, ӗмӗтленмелле. Ӗҫлемелле ман шутпа ҫамрӑксен. Ҫамрӑклӑх вӑл ӗмӗт ман шутпа. Вара чи малтанах пуҫра ӗмӗт ҫуралса пулсассӑн, ҫуралчӗ пулсассӑн, эпир хуллен утӑмсем тума пуҫлатпӑр. Акӑ эс паҫӑр каласа хӑвартӑн, ҫамрӑк пурнӑҫӗ вӑл ура пусман ҫул пекех терӗн. Вот апла ҫак ҫулсене суйласа илнӗ хыҫҫӑн, суйласа илмелле каллех ӗмӗтленнӗ хыҫҫӑн, вара ӗнтӗ ҫак сукмака такӑрлатма пуҫламалла. Ҫирӗп утӑмсем тумалла. Ҫапла, ҫапла. Ман шутпа вара ҫамрӑклӑх тапхӑрӗнче вӗренсе ӗлкӗрмелле, ӑс пухмалла. Вот, Тата тепӗр каларӑш аса илтӗм, пӗлетне. Ну, юрать. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫине, ватӑлла вӗренни шыв ҫине. Тӗп-тӗрӗс, чӑннипех те. Ҫавӑнпа та, паллах, ӗмӗтленмелле, анчах та ҫав вӑхӑтра ӗмӗтсен авӑрӗнче ытлашши путма кирлӗ мар. Вӗҫсе ҫӳремелле мар тӳпере. Йыт хыҫҫӑн йыт хӑваласа чупмалла мар. Чӑнах та ӗмӗтленме те ӗлкӗрмелле. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ питӗ нумай вуламалла, вӗренмелле. Ӑс пухмалла тесе палӑртрӑмӑр. Шӑпах иртнӗ эрнере эпир пирӗн нумаях пулмасть иртсе кайнӑ пӗрлехи экзаменсем пирки калаҫнӑччӗ. Патшалӑх экзаменсем пирки вот палӑртнӑччӗ пирӗн хӑна. Кӑҫал пирӗн шкул вӗренсе пӗтерекенсем хушшинче 100 балл пухакансем чылай пулнӑ тесе. Ҫамрӑксем. Вот шӑпах ҫак ҫамрӑксем пирки сюжет пӑхнӑ хыҫҫӑн тата тӗплӗнрех пӗлӗпӗр. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ ытти чухнехи пек пулмарӗ. Икӗ уйӑха яхӑн ачасем дистанци мелӗпе вӗренчӗҫ. Апла пулсан та шкул пӗтерекенсене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене ӑнӑҫлӑ тытса пысӑк паллӑ пухма пачах та чӑрмантарман ку. Килте профиль предмечӗсене вӗренме вӑхӑт ытларах та пулчӗ, палӑртать Шупашкарти 44-мӗш лицейран вӗренсе тухакан Татьяна Капитонова. Пултаруллӑ пике вырӑс чӗлхипе хими предмечӗсемпе ҫӗршер паллӑ пухнӑ. Ҫак ҫитӗнӗве тума ӑна лицейра тӑрӑшса вӗреннипе пӗрлех тӗрлӗ шайри олимпиадӑсенче хутшӑнни, пушӑ вӑхӑтра кӗнеке вулама тӑрӑшни пулӑшнӑ. Пуласлӑхра вара Татьяна хӑйӗн пурнӑҫне хими предмечӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Шупашкарти 61-мӗш шкултан вӗренсе тухакан Александр Торгашинов та химипе вырӑс чӗлхи предмечӗсемпе ҫӗршер паллӑ пухнӑ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ тӗллев лартса тӑрӑшса ӗҫленинче, палӑртать вӑл. Паллах, ҫак ҫитӗнӳре ӑста вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк. Ку хула шайӗнче питӗ пысӑк результат. Ҫак вӗренекенсем олимпиадӑсенче те питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартнӑ. Эпир, вӗрентекенсем, ачасене малаллахи пурнӑҫра ӑнӑҫусем, ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр. Тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ ҫамрӑк пурнӑҫ ҫулне палӑртнӑ ӗнтӗ. Александр Мускав патшалӑх университетне биологи факультетне вӗренме кӗресшӗн, ӑсчах пуласшӑн. Вот ҫапла пултаруллӑ та маттур. Чӑнах, питӗ маттур. Вӗренекенсем, ҫамрӑксем. Мал ӗмӗтлӗ, хастар. Савӑнтаратӑр чӑнах. Ҫеҫпӗл Мишши те ҫапла каланӑ. Аха, хастар пулӑр тенӗ. Хытутӑмлӑ пулӑр тенӗ. Пирӗн ҫамрӑксем ҫапла вӗсем. Маттур, хытутӑмлӑ, хастар. Чӑннипех те вӗренмелле тесе палӑртрӑмӑр, ӗмӗтленмелле тата мӗн тумалла-ши? Ну, ӗмӗт вӑл питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Вот калӑпӑр, кирек епле япала пирки ӗмӗтленсессӗн те ҫак ӗмӗте пурнӑҫламалли пирки пирӗн пуҫ шутлама пуҫлать-ҫке. Вот ҫавӑнпа эпир малалла, малаллахи утӑмсене ҫак ӗмӗтрен, вот ӗмӗте пурнӑҫлас тесе ӗнтӗ вот йӑлтах пурнӑҫлама тытӑнатпӑр та. Паллах. Вот, Алена, эс хӑв та вот ӗмӗтленнӗ сцена ҫине тухас тесе акӑ. Халӗ те ӗмӗтленетӗп. Халӗ те ӗмӗтленетӗп. Халь ӗнтӗ урӑхларах ӗмӗт ку. Ачалла ӗмӗтленни пач урӑхла, ҫапла вӗт-ха. Ну, тӗрӗспе каласӑн ҫапла пулӗ. Хӑшӗ-пӗрисем вара ҫулсем иртнӗ май пачах ӗмӗтленме пӑрахаҫҫӗ. Ӗмӗтсем ним тума та кирлӗ мар теҫҫӗ. Пурнӑҫланмаҫҫӗ теҫҫӗ те. Эпӗ вара пӗрре те килӗшместӗп ҫак каларӑшпа. Ку вӑл пӗлетни мӗне пӗлтерет? Мӗне пӗлтерет? Ҫын ватӑлнӑ. Унӑн ҫамрӑклӑхӗ иртнӗ, ҫавӑнпа вӑл ӗмӗтленмест. Ҫамрӑксем вара яланах, паллах, чи ырри пирки шухӑшлаҫҫӗ, шутлаҫҫӗ. Ну, ҫамрӑксенче пуласлӑх тесе ахальтен каламан ӗнтӗ. Чӑннипех те вӗсем вӗсенчен пӗтӗмпех килет. Тата акӑ эс каларӑн ӗнтӗ, вӗренмелле терӗн. Вот кӗнеке вулани, паллах, аван-ха вӑл. Унсӑр пуҫне спортпа та туслӑ пулмалла. Вот ҫамрӑкранах енчен те эпир хусканусем тӑватпӑр пулсассӑн, сывлӑха пӑхатпӑр пулсассӑн, тӗрӗс апатланатпӑр пулсассӑн, пӗлетни, ку вӑл малашлӑха питӗ лайӑх витӗм кӳрет, сывлӑх пулать. Вот хама илсессӗн, ҫамрӑк чухне, ача чухне эпӗ. Ура ҫинче апатланатпӑр тетпӗр халӗ хай. Эпӗ питӗ ҫапла васкаса апатланаттӑм. Таҫта пӗр май ман урама тухмалла, ҫӑкӑр ҫине сахӑр. Апатланни те мар ӗнтӗ вӑл, ҫырткаласа илни. Ҫапла сахӑр песукӗ сапаттӑм та шывпа йӗпетсе. Ҫапла чӑмла-чӑмла урамра чупса ҫӳреттӗм. Ку вӑл питӗ сиенлӗ йӑла пулнӑ иккен. Ҫамрӑксене халь ӗнтӗ ҫакна вӗрентен. Ун пек ан тархасшӑн. Апатланӑр вӑхӑтра, вот ахальтен каламан иккен, вот ҫак режим питания нарушать нельзя теҫҫӗ ҫак незнайкӑра калать унта такам, мӑнтӑрри. Тӗрӗсех калать иккен вӑл. Эп вара тӑрӑхласа анчах кулаттӑм. Мӗн ӗнтӗ унта хӑҫан хырӑм выҫать ҫимелле тесе. Ҫук иккен, туссем. Ирхи апат пулмалла яланах вӑл. Кӑнтӑрлахи, каҫхи тата вӗсен хушшинче пӗр кунне пиллӗк хут ҫапла апатлансан питӗ кӑмӑллӑ пулмалла. Мӗнех. Вар хырӑм пӑсӑлмасть. Юлташсем, эсир те пирӗн калаҫӑва хутшӑнма пултаратӑр. Яланхирех ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче кӗтетпӗр сирӗн шухӑша. Эсир еплерех шутлатӑр? Мӗн туса ӗлкӗрмелле-ши ҫамрӑклӑх тапхӑрӗнче? Тепӗр хутченех ҫамрӑксене эпир уявпа саламлатпӑр. Мӗнех, эфирта вара илемлӗ юрӑ. Эп хитре чӑваш пики, Пурӑнатӑп савӑнса, анчах шухӑшлатӑп кам пирки. Ҫывӑх тусӑм сан ҫинчен, паллах, кӗмӗл те ылтӑн та кирлӗ мар паян пире. Санӑн та, манӑн та юрату ҫеҫ чӗрере. Кӗмӗл те ылтӑн та кирлӗ мар паян пире. Санӑн та, манӑн та ҫулӑм чӗрере. Кашни кунах мана савса эс парнеле чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Ах, мӗн чухлӗ чиперук ҫавӑрасшӑн кӑмӑлна санне, илӗртмест пӗри те ҫук. Курмӑш эс пулатӑн вӗсене йывӑр-и, ҫӑмӑл-и, куҫ илмешкӗн хӗрсенчен ҫумӑр-и, тӑвӑл-и, эсӗ ман патах килтен. Йывӑр-и, ҫӑмӑл-и, куҫ илмешкӗн хӗрсенчен ҫумӑр-и, тӑвӑл-и, ман патах килен. Кашни кунах мана савса эс парнелен чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Кашни кунах мана савса эс парнелен чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Кашни кунах мана савса эс парнелен чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Кашни кунах мана савса эс парнелен чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Малта телей кӑна. Пирӗн пата вара ир-ирех хӑна та килсе ҫитрӗ. Хаваспах паллаштаратпӑр пирӗн патра хӑнара паян художник-этнофутурист, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Георгий Фомиряков. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ирхи ир, ирех тӑрма лекрӗ паян. Сирӗн ир вара миҫере пуҫланать-ха? Ман ир вӑл хӑҫан мӗнле, ҫавӑнпа. Паян ирхине ирех пуҫланнӑ. Пирӗн режимпа мар художниксен. Мӗнле ҫывӑрса тӑран, ӗҫ пур таки пиллӗкре, ҫук таки воннӑра, ҫавӑн пек. Тӗрлӗрен. Георгий Геннадьевич, ахальтен сире эпир паян йыхравламан. Эсир пирӗн пата ак вӗр-ҫӗнӗ кӗнекепе ҫитнӗ-ха. Вот пирӗн телекуравҫӑсене те кӑтартар-ха, мӗн тери илемлӗ кӗнеке. Питӗ чаплӑ кӗнеке тесе палӑртатпӑр. Эпир ӗнтӗ уҫса куркаларӑмӑр кунта. Ячӗ мӗнле-ха унӑн? Мӗншӗн тесен кунта... Ячӗ вӑл пирӗн питӗ тӗлӗнмелле вӑл. Этноя футурум ҫавӑн пек вӑл. Этноя футурум. Да, вӑл калама та темле леш волшебниксем ҫавӑн пек калаҫҫӗ вот ҫавӑн пек. Ҫапла вот. Тӳрех хама таҫта Гарри Поттерти кӗнекери сӑнар пек. Ҫавӑн пек калан та картина ҫырӑнать, калан та сӑвӑ ҫырӑнать, вот калан та ҫавӑн пек роль вылянать, ҫавӑн пек кашни ҫын ку кӗнекене илсе вот ҫавӑн вӑрттӑнлӑхне тупма пулать. Этно ӗнтӗ вӑл халӑх тенине пӗлтерет. Этно халӑх искусстви вӑл, вот я вӑл эп хальхи вӑхӑтра, хальхи самант, а футурум малтанлӑх, пуласлӑх, да. Этно эп пулас. Апла пуласлӑх тата халӑх ӳнерӗ вӑл йӑлтах пӗрле ҫыхӑннӑ пӗр тӗвӗре. Эпир пирӗн пурӑнмалла халь, ну, манмалла мар авалхине и шутлас пӗт пуласлӑх пирки. Вот ҫавӑнпа та вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Пирӗн гармони вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Кашни гармони. Я тенӗ сӑмахранах паллӑ ӗнтӗ ку автобиографи кӗнеке. Ну, автобиографи те теме пулать. Ну, унта теори, искусство ҫинчен, вот ҫынсем ҫинчен, тӗрлӗ эп пӗлнӗ ҫынсем, искусствӑри ҫынсем, политиксем ҫинчен те кӑштах пур кунта. Вот. Ну, вуласа пӑхас пулать. Кун-ҫул пирки тата паллах ӗнтӗ вот паянхи искусство пирки те ҫак кӗнерен эпир туллин пӗлме пултаратпӑр. Ку кӗнекене вуласан ҫак сакӑрвуннӑмӗш, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем, икӗпинмӗш ҫулсем мӗнле пурнӑҫ кунта пулнӑ, искусство облаҫӗнче мӗнле пурӑннӑ ҫынсем, мӗнле ӗҫленӗ, вот кунта пӗлме пулать. Миҫе ҫул ӗҫлерӗр-ха ҫак кӗнекене ҫырас тесе? Ну, миҫе ҫул? Куна шутласа хурӑнччӗ 12-мӗш ҫултах. Вот. Нумай. Сакӑр ҫул иртнӗ. Шухӑшӗ 12-мӗш ҫулта Да, вӑл концепцине шутласа тупнӑччӗ ҫырмалла тесе. Но эп ҫырмалла мар пулсан та писательсен, критиксен, искусствоведсен, ну, темле тӳрех пулмарӗ. Малтан ун пек, кун пек вӑхӑтсам. Вот, кайран писатели тупӑнмарӗ. Вот хамӑн ҫырма лекрӗ вара ҫавӑн пек. Сирӗн умӑрта вара питӗ нумай ручка кӑранташ. Вот пирӗн телекуравҫӑсем кураҫҫӗ-ши, пӗлместӗп. Анчах та вот ҫапла кӑтартсан тӗлӗнеҫҫӗ пулӗ. Ҫакӑн пек кӑтартсан вот ҫакӑн пек. Тата кӑранташ. Ку ман вӑл картлашка, леш тӳпене каймалли картлашка тумалӑх ҫавӑн пек. Ҫавӑн пек пӗрре шутласан ҫавӑн пек. Вот Аленпа... Ҫаксене пожӑ вӗсем, пожӑ. Пожӑ вӗсем кунта пасти ҫока, е вӗсене веҫ ҫырса пӗтернӗ мӗнпе хут ҫине малтан Wordпа ӗҫлеме пӗлмен пирки. Ку вӑл йӑлтах ӗнтӗ ҫак кӗнекене... Ҫак кӗнекене валли тунӑ ҫавӑн пек темле набросоксем, что ли, или вот ҫавӑн пек мӗнсем ӗнтӗ ҫырни. Черновиксем. Миҫе ручка шутланӑ эсир? Шутламан, но нумай кунта. Ку пурте мар, наверное. Вот. Ручкӑсем ҫине пӑхсах курӑнать, вот питӗ пысӑк ӗҫ. Ку ручкисене эп ятарласа сыхласа хӑварман, вот ҫавӑн пек ҫырнӑ тесе. Эп инсталляцисем, темскерсем тӑвап, вӑл япаласенчен. Ҫавӑнпа художественный объектсем тӑвап. Ҫавӑнпа та вӑл ман тӑрса юлнӑ кайран. Тӗлӗнсе карӑм, вот унтаран ҫырма вот мӗнле теп, вот мӗн чухлӗ вӑй кирлӗ, мӗн чухлӗ ӗҫлемелле писатель пулма. Эп краскӑпа пулсан те ӗҫлеп, унта шутламастӑн та. А вот ручкӑпа ӗҫлеме питӗ йывӑр вӑл. Эсир тӗнчипе паллӑ художник. Кӗнеке вара хальччен ҫырнӑ-и? Кӗнеке пӗрремӗш кӗнеке ҫавӑнпа ман ҫавӑн пек вӑл нумай ман ҫавӑн пек. Халь ӗнтӗ малалла Wordпа та ӗҫлеме пӗлетӗр. Ну, уже вӗрентӗм, халь уже мастер. Камӑн вуламалла-ха ҫак кӗнекене? Эсир пурин те терӗр. Ку кӗнеке вӑл пурне те интереслӗ пек туйӑнать. Ачасене те, студентсене те. Ятарласа вот ҫамрӑксене вулама, вот творчествӑри ҫамрӑксене, театралсене те, художниксене те, ну, пурне те интереслӗ пек туйӑнать. Ахаль ҫынсене те. Вот ҫамрӑксем пирки сӑмах хускатрӑр та, паян халӑхсем хушшинче ҫамрӑксен кунӗ. Эпир те ҫамрӑклӑх пиркиех калаҫатпӑр-ха ҫапла. Ҫапла. Ҫамрӑклӑх тапхӑрне мӗнле шутлатӑр? Мӗн туса ӗлкӗрмелле-ши? Мӗн тумаллах? Сирӗншӗн мӗнле ӳсӗм вӑл? Вот цифрӑсем илес пулсассӑн, ҫамрӑклӑх ӳсӗмӗ. Миҫе ҫул ҫын ҫамрӑк пулма пултарать? Ҫамрӑк эп халь те ҫамрӑк. Ҫавӑнпа ыйтрӑм. Ҫамрӑк ҫын вӑл ватӑлмасть. Вот гармонилле ҫын пек гармонилле пурӑнсан ватӑлмастӑн. Вот кӗлетке, чун и тӑн пӗрле ҫын пек аталантарса пырас пӗччен. Тепре-тепре ҫыратӑп. мар. Кӗлетке, чун, тӑн. Тӑн. Вот. Вӗсене пӗрле аталантарса пурас пӗт. Вот вулас пӗт нумай, ӗҫлес пӗт пуҫпа. Физкультурӑпа, спортпа ҫавӑн пек заниматься тӑвас пулать. Вот. Вара ачон вӑл, мӗнле калас, юрату, искусство, ну, турӑ, вот. Ваттисене пӗлес пӗт, асӑнас пӗт. Вот. Хӑвна хӑв лайӑхлатма вӑл ҫавӑн пек программа шутласа тупас пӗт. Вот. Программӑсӑр пулмасть, тӗллев лартас пулать. Малалла мӗнле каймалла, мӗнле пурӑнмалла ҫамрӑксен пек шутласан те. Вот ҫамрӑк чухнех шутласа хурас пӗт. Мӗнле те блин, юратнӑ ӗҫ тупас пӗт. Юратнӑ ӗҫ тупмасан питӗ йывӑр вӑл чуна. Чун ыратать, ӗҫлеме каяс килмест. Вот ҫыннӑн ҫавӑнпа та юратнӑ ӗҫ тупмалла вара чун вӑл савӑнать. Вот. Вӑл ҫитӗнет. Вот. Ҫавӑн пекех вот тӗллев пирки каларӑр та, халӗ ак сирӗн пӗр тӗллев пурнӑҫланнӑ. Кӗнеке сирӗн кун ҫути курнӑ, малалла мӗнле тӗллевсем лартатӑр-ха хӑвӑр умма? Халь темле вот мечӗке ҫӳлелле утсан ҫавӑн пек ҫӳлелле вӑл вӗҫет, вӗҫет, вӗҫет те, он скорость пӗтет, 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 кайран ҫавӑн пек точка гравитации пулать, вӑл ни унта, ни кунта ҫавӑн пекрех вот момент. Халь самант пулса илет. Самант пулса илет. Темле ҫав вӑхӑтра унта ҫӳлтен пӑхан аялалла шутлан темскер ҫинчен нимӗцсем пирки унта шутлама пуҫлан. Ӗҫӗ те ҫук ӗнтӗ. Вот, ну, вот ҫавӑн пекрех момент, интереслӗ момент вӑл питӗ. Халӗ сирӗн пурнӑҫра та ҫапла. Ҫавӑн пек вот, ҫавӑн пек ҫӳлелле вӗҫсе хӑпарса кайрӑм та, ахаль мар ӗнтӗ, вот телевидени те чӗнет, хаҫатсем ҫинчен те ҫыраҫҫӗ ман ҫинчен. Ҫав гравитаци моменчӗ пулчӗ ман ним те ҫӗр мана туртмасть. Вот эп варринче унта космосри пек вӗҫсе ҫӳреп. Шӑп ҫак самантра ӗнтӗ шутласа илетӗр пулӗ-ха. Хальччен мӗн тунӑ, малалла мӗн пуласси паллӑ мар. Анчах та вот мӗн тунин ҫак ҫимӗҫне тутанмалли самант апла. Ҫав. Телевидение каймалла, хаҫат. Вот, вот, вот. Калаҫса ҫӳреме. Ҫынсем савӑнмалла, калаҫмалла ӗнтӗ. Хам савӑнӑҫпа ӗнтӗ ыттисемпе ӗнтӗ, ну, пайлашма пулать. Пайлашма пулать ӗнтӗ. Вот эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх апла ҫын вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпех ҫамрӑк пулма пултарать. Пултарать, паллах ӗнтӗ. Чӑннипех те эсир халь пире телей, ҫамрӑклӑх меслетне халь вӑрттӑнлӑхне. Вӑрттӑнлӑхне уҫрӑр халь пире эсир. Ну, кӑштах пур. Вот кӗнекере кунта вӑл пур. Кӗнеке. Кӗнекере те ҫавӑн пирки. Вот кӗнеке вот ста илме пулатне он зрительсене каласан. Каласа хӑварсан аван ку, может. Вот ку чӑваш кӗнеке издательстви лавккисенче вот кинотеатр Луксор ҫумӗнче вӑл ҫӳлерех унта ҫавӑн пек вот лавкка пур, вот унта сутаҫҫӗ. Ҫаксене. Вот мӗншӗн тесен, а то кашни магазинра ҫук вӑл, кашни лавккара ҫук. Вот ҫавӑнпа та пӗлсен унта тупма пулать. Кӗнеке ҫырасси ҫӑмӑл ӗҫ мар тесе палӑртрӑр. Паллах, пӗччен пурнӑҫламан пуль-ха ку ӗҫе. Кам пулӑшнӑ сире? Ну, паллах, эп мӗнле калать, ху тума пӗлместӗн тет ҫав ӗҫе тет. Мастер, мастер тупас тет. Вӑл мастертан вӗренес тет. Вот ҫавӑнпа ман ун пек учительсем паллах пулсан те эп Атнар Петрович Хусанкайпа та ун пирки нумай калаҫнӑ. Мӗнле ҫырмалла, кун пек ҫырмалла-и. Кайран Мордвинова Антонина Ильинична, тоже искусствовед, кандидат искусствоведения гуманитарный институтран. Вот, вӗсемпе нумай калаҫнӑ, вӗсене кӑтартнӑ, мӗнле ман пулса пырать унта. Вот, вара сисрӗм, хӑшӗ вот, мӗнле ҫырсан лайӑхрах, аванрах. Вот, вот вара вот юлташсем пулӑшнипе ман хавхалантӑм. Ӗҫ пуҫланса кайрӗ. Вот. Ну, паллах ӗнтӗ, арӑм питӗ нумай мана пулӑшнӑ, мӗншӗн тесен вӑл тоже искусствӑри ҫын, пӗлет. Вот. Ман цензор пулчӗ Вот. Вара ҫын пек хуллен майлаштарса, майлаштарса темле пулса пурчӗ. Тата ҫӳлти Турӑ пулӑшнӑ пире. Вот халь ӗнтӗ, ну, кӑштах пирӗн лару-тӑру якалса, лайӑхланса пырать. Анчах та вот питӗ йывӑр тапхӑр эпир чӑтса ирттертӗмӗр темелле. Ҫак тапхӑрта вара мӗн тӑвӑр-ха? Вот ниҫта тухса кӗме май ҫук, ҫӳреме май ҫук. Вот 3 ҫул эп хырӑнмасӑр пурӑнтӑм, сухал хырмарӑм ҫавӑн пек вот. Уйӑх анчах пуль. 3 ҫул, 3 ҫул. 3 ҫул? 3 ҫул. Ҫул хушшинче кун пек анчах ӳсмен-ха. Халь хырса пӑрахрӑм. Кӗнеке тухнӑ хыҫҫӑн тӳрех хырса пӑрахрӑм ҫав куннех. Акӑ. Да. Вот, кунта мо кӗнекере пур, унта ман фотосам эп ҫавӑн пек вот кӑтартма та пулать вот зрительсене. Питӗ аван пулӗ. Питӗ, да, вот сейчас унта эп мӗнле пулса тӑртӑм унта, мӗнле ҫын пек ӗнтӗ. Леш первобытный ҫынсем пур-ҫке, вот ҫавӑн пекрех. Кунта питӗ нумай сӑнӳкерчӗк. Вот так кунта. Вот так сирех малтан кӑтартап. Юрать-и зрительсене кӑтартма. Ку эп вӑл. Ой-ой. Ку эп вӑл. Вот. Да, вот. Вот ҫавӑн пек пулса тӑртӑм кунта. Вот так ҫакӑн пек. Мамонт шӑлӗсемпе кур-ха. Да, да, вот ҫавӑн пек. Леш пещерӑран тухнӑ леш мӗн пек. Ӗлӗкхи ҫын, авалхи ҫын. Вот ҫавӑн пекрех. Вот чӑнах та хама-хам вот вырӑсла обед теҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, вӑл мӗнле-ха ӗнтӗ табу, табу. Ӑнлантӑмӑр. Ӗнтӗ вот сӑмах панӑ Сӑмах хама сӑмах партӑм. Ҫырса пӗтермесӗр хырӑнмасть тесе. Мӗншӗн тесен унта-кунта ҫӳреме пулать, унта-кунта унта ӗҫсем тупӑнаҫҫӗ. Вот, вот ҫавӑн пек. Кун пек ҫи-пуҫпа вара тухас килмест. Да, хӑраса каяҫ ҫынсем тухсан ҫавӑнпа вара. Хӑратас мар тесе ҫынсене тухмарӑм. Кашни кунах ҫыркаласа пынӑ е... Кашни кун, кашни кун вӑл ман ӗҫе ҫӳренӗ пек. Ирхи пиллӗкре пуҫланать ӗҫ, ҫывӑраймасть. Вот, и вомбӑр вуниккӗччен. А кунта апла сирӗн туртӑм пулнӑ-ха, ҫырас тесе анчах мар, вот туртӑмӗ те пулнӑ. Вот енчен те туртӑм ҫук пулсан, тет, ан ҫыр тенӗ вӗт-ха вот пӗр паллӑ писатель калан. Сирӗн апла кашни кун пӗрер йӗрке те пулин Да, кунта да, питӗ нумай. Ку ман вӑл 50-мӗш пайӗ, может быть, 20-мӗш пайӗ эп ҫырни. Вот мӗншӗн тесен унта черновик унта, целый корзинка унта. Вот, суйламалла унта, фильтровать тумалла ҫаксене унта. Паллах. Ахаль мар вӑл. Вот чи йывӑр тапхӑрсенчен пӗри пуль-ха. Вот мӗн чухлӗ ҫырнӑ, анчах та ӑнланатӑр, вот нумай ку, нумай ахаль вулакана. Ҫак ҫырнине вот кӑкласа кӑларма питӗ йывӑр пулӗ. Вот мӗнле-ха ӑна вот айккине сирсе хӑваран? Ну, кунта халь Word-па темпе ӗҫлеме вӗт-ха ҫӑмӑл унта, ҫыран та килӗшмест. Хорошо. Ҫырнине вот хӑвӑра килӗшет пулин те редактора килӗш. Атя тет кӑна. Редакторпа пирӗн паллах ман тавлашу тавлашусем нумай пулчӗҫ. Но эп хам килӗшмен ҫӗрте эп хам ҫавах. Хам шухӑшах хӑвартӑм ӑна. Ун пек вот редактор та малтанах мана ӑнланмарӗ Валерий Николаевич. Вот, аслӑ редактор книги издательства кайран ӑнланма пуҫларӗ. Вот вӑл калать, санпа тет, санпа ӗҫлесе тет, этнофутурум, этнофутурист тӗлӗкӗсене курма пуҫларӑм терӗ даже. Тет. Тоже йӑлӑхтарса ҫитердӗм, наверное. Ку кирлӗ мана тет, ку сана вӑл мӗне пӗлтерет вӑл тет. Ку вӑл искусство ҫыннисене ӑнланмалла япала тет тепӗнте. Ҫавӑнпа та кӑтрарах, хитререх ҫырап теп. Вӑл кирлӗ. Вот. Ну, вара ӑнланма пуҫларӗ мана, ӑнланчӗ, вара эпир йӗркеллӗ турӑмӑр. Вот. Кӗнеке вырӑсла, чӑвашла кӑларас шухӑш ҫук-и? Ну, ман унта чӑвашли те, акӑлчанли те, латинла та ҫавӑн пек проектра пурччӗ но веҫех тӳрех пӗр кӗнекере май пулмарӗ. Вот малтанхи пайӗнче ытларах чӑвашла ҫырас тенӗ ӗнтӗ ман унта терминсем унта, словарь пеккисем ӗнтӗ ытла кӑскӑт пулса каять ӗнтӗ кӗнеке. Ҫавӑнпа кӑштах ҫӑмӑлрах турӑмӑр ӑна. Кунта та питӗ тӳрех вот тимлӗх уйӑрмалла. Ячӗсене эсир вырӑсла та, чӑвашла та ҫырнӑ. Ҫак умӗсене ку вӑл питӗ эп хальччен кун пеккине курман. Кунта тата латинла та пулмалла пулнӑ юлашки пайӗнче. Малтан чӑвашла, а лере латинла вот акӑлчанла унта куҫарнӑ ҫавӑн пек сӑмахсем пулмалла ӗнтӗ. Ну, кирлӗ терминсем унта, искусство терминӗсем. Ну, кӑштах, ну, ытла йывӑр темле энциклопеди пек пулса кайрӗ. Ҫак кӗнекене эп алла тытсанах тӳрех ӑнлантӑм. Чӑн-чӑн ӳнерҫӗ вӑл ҫыравҫӑ пулсан та пурпӗрех ӳнерҫӗ пулса юлать. Вот пурпӗрех эсир ҫак кӗнекене интереслӗ меслетпе вот хӑйне евӗрлӗ питӗ кӑларнӑ. Ҫак хуплашки ҫинче те мӗн сӑнарланӑ-ха? Мӗн сӑнарланӑ каласа пама Ну, кӗнеке... Вӑл пурнӑҫ йывӑҫӗ, тӗрӗс Да, ку пурнӑҫ йывӑҫҫи ман пӗрремӗш картинсенчен пӗрре. Вот, ну, писатель вӑл хӑйне хӑй художник. Вот, художник тоже вӑл хӑйӗн сӑрӑсемпе ӗҫлет, карандашпа, линисемпе ӗҫлет. А писатель вӑл сӑмахран эмоцисем кӑларать ӗнтӗ, сӑмахпа унта. Вот ҫавӑнпа пӗрлештерсен вӑл ҫавӑн пек термин пур, синестезия тет ҫавӑн пек ӗнтӗ. Икӗ искусство пӗрле вот хутшӑнаҫҫӗ те и пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ. Вот кӗнекере кунта ман ҫавӑн пек искусство пулчӗ. Пӗр хамах ҫырап, картинӑсем те хамӑн ҫавӑнпа та темле вот гармониллӗ пулчӗ ҫавӑн пек вӑл. Хам ҫинчен ҫырни пӗрре, хам вот ҫырни, хам шутлани вӑл тепре. Вот ҫавӑнпа та питӗ интереслӗ пек туйӑнать ҫынсене вулама пулать ӑна. Ятарласа ҫак кӗнеке валли пӗр-пӗр картина ӳкерни пулнӑ е унта эсир тахҫан... Кунта иллюстрацисене хам тунӑ, ҫавӑнпа та кунта нумай ӳкернӗ ӗнтӗ иллюстраци вырӑнне ӗнтӗ. И хам иллюстратор пек кунта, и макетне те пӗрле ӗнтӗ ӗҫленӗ, эп унта издательствӑра нумай пӗрле унта ну, ӗҫе ҫӳренӗ пек тенӗ пек. Кайран уже ҫырнӑ хыҫҫӑн ҫӳреме пуҫларӑм унта. Мӗншӗн тесен хӑв тунӑ ӗҫ вӑл, ну, мӗнле калас? Ҫывӑхарах, паллах. Вот хӑв тума пултарнӑ япалана тепӗр ҫынна шансассӑн вӑл пач урӑхла туять-ха та. Вот. Урӑхла пулса. Ҫавӑнпа хӑвӑн тӑвас пит. Лайӑх тӑвас тесен. Лайӑх пултӑр тесен. Да, хӑвӑнах тӑвас пулать. Паллах, унсӑрӑн ниепле те. Вот кӗнеке ҫырма чӑннипех те ҫӑмӑл ӗҫ мар тесе палӑртрӑмӑр. Тата тепӗр кӗнеке ҫырас шухӑш пур-и? Ну вот халь пока ҫӳлте-ха вӗҫеп унта, пӗлмест. Ҫӗр ҫине анас пулать кайран. Да, шухӑшсем мӗнле пулаҫҫӗ унта. Вот. Ну, кирек епле ӗҫре те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Кӗнеке ҫырас пулсан, кӑмӑл пулсан кӗнеке ҫырма вӑй-хал пултӑр. Енчен те пӗр-пӗр тата пӗр-пӗр ӗҫ шутласа тупрӑр пулсассӑн, пӗр-пӗр проект, ҫак проектра та сирӗн ӗҫ ӑнса пытӑр яланах. Тав, ну, ман тав тӑвас килет кӗнеке издательствине. Вот. Унта питӗ профессионаллӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, профессионалсем, художниксем те, редакторсем те, вот, директор те питӗ. Халь презентаци иртрӗ, вот темиҫе кун каялла улттӑмӗш числара лайӑх пулчӗ. Вот, паллӑ ҫынсем унта пурнӑ. Вот, центр дизайна интерьера. Вот, деловой центр республика ҫанта, Ярославская, дом 29. Вот, унта питӗ кӑмӑллӑ выставка халь те пырать унта. Вот, пысӑках мар пӗчӗк выставка. Кӑмӑл пулсан халӗ те, паян та, ыран та пырса курма пулать. Да, унта кӗрсе тухма пулать. Ну, пӗр эрнелӗх анчах выставки темиҫе кун. Тепре юлчӗ унта. Вот. Вот сирӗн юлташсем те пурте вуласа тухнӑ пулин те ку кӗнекене? Ну, кӗнекене нумайӑшӗ, нумайӑшӗ. Ырӑ сӑмахсемпе кӑна ырларӗҫ кӑна е... Шӑнкӑравлаҫҫӗ Мускавран та. Мускава мӗнле ҫитнӗ? Мускава та ҫитнӗ кунта. Вот ҫынсем кунта хӑнана килнӗччӗ унта пӗр ансамбль Дива. Вот унтан вот пӗр 15 кӗнеке илчӗҫ манран тӳрех. Вот языкарих, кайран шӑнкӑравлаҫҫӗ, тӗлӗнмелле ку кӗнеке. Ну вот, Чӑваш Республикине анчах мар, пӗтӗм Российӑна кун пек кӗнеке кирлӗ Мӗншӗн тесен вӑл этнофутуризм кунта пирки эп ытларах калап. Этнофутуризм вӑл пире пурне те кирлӗ. Мӗншӗн тесен. Пӗтӗм халӑх Российӑра унта тӗрлӗ нацисем пурте вот аваллӑхшӑн тӑрӑшаҫҫӗ, вӑл манса кайма пулать вӑл аваллӑха. Ун ҫинчен шутламасан, санпа усӑ курмасан, ҫавӑнпа та искусство вӑл западри искусство, авангардлӑ абстрактное искусство паллах интереслӗ, анчах та пирӗн хамӑрӑн ӗлӗкхи авалхи искусствӑна усӑ курса пӗрле ҫак авангардпа абстракципе пӗрлештерсен вӑйлӑ искусство пулма пултарать. Вот хальхи искусство, современное искусство теҫҫӗ вӑл. Вӑл интереслӗ, мӗншӗн тесен ҫӗнӗлӗх тупмасан эпир малла каяймастпӑр. Ҫавӑнпа шутлас пит вара этнофутуризм вӑл пӗтӗм стиль вӑл пӗтӗм Российӑна кирлӗ. Чӑнах та вӑл Россия анчах мар тӗнчене те кирлӗ. Тӗнчене те кирлӗ. Вот манса каяҫҫӗ унта. Вот манса кайсан хамӑр стан тухнине, мӗнле пурӑннине авалхи, вот аттесене, аннесене, асаттесене манса кайсан вӗсем мӗнле пурӑннӑ. Вара пирӗн малашлӑх пулмасть. Ачасем ыйтаҫҫӗ, эсир кам? Пӗлмест, стан тухнӑ. Вот ҫав квартирӑра пурӑннӑ эпир, и все теҫҫӗ. Ун пек анчах мар вӗт-ха. Паллах, паллах. Ҫапла, паллах, хамӑр историйӗ пирки манса каймалла мар, ӑна тӗпчемелле. Тӗпчемелле. Пӗлмелле. А этнофутурист вӑл, вӑл тӗпчет, ун ҫам пек вот методика. А эсир вара вот несӗлсене питӗ лайӑх пӗлетӗр пек туйӑнать. Ну, эп интуит, интуит ӗнтӗ ытларах ҫам пек пирӗн мӗнле калас унта тӗп тӗрӗслӗх кирлӗ мар пире интуиципе эмоци витӗр эпир пӗтӗм ҫав япаласене ӗнтӗ хамӑр витӗр кӑларатпӑр. Вот ҫавӑнпа та картинӑсем те вӗсем темле ҫӗнӗлле тухаҫҫӗ. Вот. Чӑннипех те сирӗн картинӑсем питӗ интереслӗ. Тен, хӑшӗ-пӗри ӑнланмасть те пулӗ ҫапла Ну, ӑнланма тӳрех ӑнланни вӑл аван та мар. Лайӑхрах тинкерес вӗт, пӑхас вӗт. Шутламалла. Шутламалла, вот калап вӗт. Чунпа та Чунта, тунта, чунта, вот унта шутласан вара кайран, наха, кунта вот кун пек идея тет. Кунта вот мӗншӗн-ха вӑл ҫак кӗнекинче ҫичӗ си. Мӗншӗн тесен вӑл миф, мифологи. Пирӗн хамӑн сувар чӑвашсен мифологинче виҫӗ си аялта, Аялти пӗр си варринче эпир вот ларатпӑр ун ҫинче, ҫӳлте тата тепӗр виҫӗ си. Унта турӑсам, несӗлсем пурӑнаҫҫӗ унта. Аялта унта, ну, темле ҫам пек. Тӗттӗм вӑйсем. Тӗттӗм вӑйсем, да. Вот самый тӗттӗмми самый аялта унта. Вот. Унта тӗссем те пур унта, кӑвак, фиолетовый вӑл пӗлмест чӑвашла пирӗн пур-и, ҫук-и, вот ҫам пек. Пулма кирлӗ таҫта. Пулма таҫта шырасан или шутласа тупас. Пирӗн халь этот творчество кирлӗ пур ҫӗрте те. Сӑмахсам та ҫӗнӗ, вот тупас пек ӳнер, искусство вӑл ӳнер те уже, вот ӑна хӑнӑхнӑ эпир калама искусство вырӑнне. Чӑнах та аталанмалла, пире никам та чармасть, сын сӑмах, ҫӗнӗ сӑмахсем те тупӑнсах тӑччӑр вӗсем. Киввисене эпир манса кайса пыратпӑр темшӗн. Вот вӗсене ҫӗнӗрен аса илсессӗн те вӗсем те ҫӗнӗлле тухаҫҫӗ. Георгий Геннадьевич, тавах сире пирӗн пата паян ир-ирех ҫитнӗшӗн. Питӗ интереслӗ калаҫу. Питӗ кӑсӑклӑ калаҫу пулчӗ. Чӑннипех те ыйтса пӗлмеллисем татах та пур. Татах та кӗтетпӗр хӑнара. Юрать. Тав сире пурне те. Куракансене. Ӑҫта килмеллине пӗлетӗр. Ну, халь пӗлеп, ҫухалса каймасть. Тавтапуҫ. Хӑнара Георгий Фомиряков пулчӗ, художник-этнофутурист, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ. Туссем. Тепӗр хут аса илтерер-ха сире. Ялан паян эпир ҫамрӑклӑх пирки калаҫнӑ май гармони пулмалла, хӑна каларӗ. Кӗлетке, ӑс. Тата чун. Тата чун. Упрӑр хӑвӑра. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех татура пултӑр, килӗшӳре пултӑр. Чипер юлӑр туссем, эфирта тепре тӗл пуличчен. Ан чӗнсем, ан ыйтсам мана, таврӑнма каялла. Манса кай пулса иртнине, манса кай эс мана. Юратӑвӑн пуласлӑхне чун савни тӑрӑшса. Эс таптарӑн чуна татрӑн шанчӑкӑма халь ыйт каҫарма. Пулӗ ман юрату хӑруша тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни ан тархасла пулӗ ман юрату. Хӑруша тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. нумай. Пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни ан тархасла, пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. Тепӗр хут ҫук чӗртеймӗн туйӑм ҫулӑмне.